Hello parents! Batuk pilek merupakan salah satu penyakit yang sering dialami oleh bayi. Tentu sebagai orang tua, kita kerap kebingungan dan khawatir jika si kecil mengalami hal ini. Terlebih bayi baru lahir, tentu saja tidak disarankan diberikan obat secara sembarangan. Lalu, adakah perawatan di rumah yang bisa dilakukan oleh orang tua jika bayi mengalami batuk dan pilek? Yuk kita bahas parents! Sebelum dimulai, jangan lupa support channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah agar dunia parenting semakin semangat menyampaikan informasi yang bermanfaat. Nyalakan juga tombol loncengnya ya, agar tidak ketinggalan pembahasan-pembahasan seputar pengasuhan selanjutnya. 1. Cukupi kebutuhan cairannya. Bayi harus tercukupi kebutuhan cairannya dengan baik untuk menghadapi batuk pilek. ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh yang dapat memperkuat daya tahan tubuh bayi dalam melawan infeksi. Tak hanya itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokannya. Sehingga jika si kecil mengalami hal ini, bunda sebaiknya memberikan ASI lebih sering. 2. Uap. Uap hangat berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu si kecil bernafas lebih lega. Parents bisa melakukannya di kamar. Caranya cukup tuang air panas ke dalam wadah agak besar seperti baskom, lalu biarkan uapnya dapat dihirup oleh si kecil. Tapi hati-hati, wadahnya jangan terlalu dekat dengan bayi ya. Biarkan kamar tertutup agar uapnya dihirup oleh si kecil. 3. Jaga kelembapan udara. Selain itu, parents juga dapat menggunakan alat pelembab udara atau humidifier untuk menjaga kelembapan area di sekitar bayi. Hal ini bisa menjaga hidung bayi tersumbat dan melancarkan pernafasan bayi. 4. Bersihkan saluran hidung. Apabila ingus si kecil sudah sangat mengganggu, parents dapat mengencerkan lendirnya menggunakan air garam yang diteteskan ke ujung lubang hidung bayi. Kemudian gunakan alat penyedot ingus untuk membersihkan hidungnya. Namun jika bayi tidak nyaman saat menggunakan alat penyedot ingus ini, jangan dipaksakan ya parents. 5. Cukupi waktu istirahat. Istirahat merupakan kebutuhan sekaligus perawatan alami terbaik untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Bayi yang sedang batuk pilek sebaiknya diberikan istirahat yang cukup karena biasanya jam tidurnya terganggu karena tidak nyaman. Parents juga bisa memposisikan bayi tengkurap atau tidur di pangkuan sambil menepuk perlahan punggungnya untuk meredakan hidungnya yang tersumbat. Nah itu dia parents, beberapa cara alami untuk meredakan batuk pilek pada bayi. Jika batuk pileknya memburuk, sebaiknya periksakan si kecil ke dokter ya parents. Semoga informasi ini bermanfaat. Sekian.